Kisa sa behseh jeng e. Khop mong mong jeng e, tuni nikho chu. Masi ho ya num ham. Ala tui, ya so ke te mo, sa val jeng e. Sa sa ko oi lang na ka pha hai mo. Lou lang ka pha chu o. Mu no, fan hung kijap sen. Ka hing hut hut jeng e. Sa behseh jeng in. Itong kum thum kei a hin ko kiman le tam. Ka dong e. Ipi pi bati ana lo lang. Pha pha na chu. Chang ho jong. Ahivang nisa sa behseh jeng a. Chang hon alel, muchi hon lel behseh jeng te e. Ai, ipi chu tele Pathen thu thu a hung jeng ni ta ho lo ho. Ta he, tukum nisa sat dan dan he, kibak hi de tam. Chuba ka lung jing a ta la, ole, thil dang khat tung hi sum na thei ho la, pha tam ti ka gel kum hung kum sa ta hi. Kum thum ken kitong jong le muchi ho la nisa chang sat ji a hi. Ijong hui behseh hi in tin ka lung ajing e. Ka het ta hi e, ima jouse nang gel gel ahi jeng e. Asat toh ga kichol dam o, lel jong na lel deh hin. Oh. Bu in langa ka bol deh tam e kei, ka vah doh in ka te. Oh, hilou le. Kichol dam a lunggel khat kinei lou a le. Thinglhang na toh a. Kin su di vang ha behseh jeng e. Ipi pen ba kibol te hen nang le, neh le chah ho na in chen hi sunjom thei de o, lou ma la kisu hin, chang sat ji in. Thil dang chu la bol di ka lung jo jo um pon. Ole ba, evangelist na kitong hen nang, Pathen thusei kalsong hen nang hin le. Ijong i tha ol in tin, lhagao lam vai tamtah mi kihuhdoh in tin. Ijong, in chen kisuhdom ding ham min bol. Pathen thu asei a gam achotna sum amu mu a in chen asem thei ahile, ijong kipat jing a pha tam o. Thil dang sum mun di chu la ka lung jo um hi beh jing in. Pathen kihou a, Christa lhagao kinei a. Mi lhagao khat le ni beh huhdoh na hi a, in chen sem na hi jong le. Pathen thusei lang sang joh a kigot hi tante, in nei nu hi kihetsah tu pou le. Le ka lunggel bang chun kigong tale phante, Vahsi kikou in tin kikoupi popo tante. Vahsi. Abi hung te mo ka lunggel khat ga sei ing kate. Ni gel lam. Ipi thu tai mo? Ai poi tia ka gel ta chu. Evangelist, eima volunteer a evangelist na toh ding, thinglhang langa gam ka chotna Pathen thu gel lhang le ding. Ta hello, mihem sang tamtah um ta a, chau gel lhang leng ka tin hile. I lou ma hon chu Pathen thu thu hin tin Pathen in pha asa a le ga tamtah i seppi hon in tin. Ni chang i tisat jong le Pathen lunglhai a hile, Pathen pha asa a le eini dinga chu. Thil jouse chu ahi mo um poi hi jeng chu. Thinglhang lam Pathen thu sei na ching ka tin leng. Houbung tina jong min ngailutna jal a, 100, 200, 1000, 2000 ipi hon ahi jongle chu chu in neh a in chen sem hon jeng ding lou ham, ti chu ka gel e. Nang gel gel chu i jeng e. Pan te na ti a le kei jong ka dei tho le. Ahilou va le lai ka toka sangkhol chu in la pi in nang. Kibon ding ka tin ka khu in la pi in nang. Kei jong pet pet na ka che jeng lou le jo ni sang thum kan te. Ale ga bong a. Hin choi jo, kong tin chong chi tan ka te o. Pathen phatthei boh hung tang in nang na che na na van ho jousen. Pathen in hung kon ti na no. Oh, ka te pa e lo le kam sen nung mun lang. Kei ni khat ni. Jing ka te. Oh. Boinu, khat jong te boi. Houbung chairman pu in hoilai ham? Pu lai koi chu. Oh, hello lo boi. Chairman pu. Bicheng kate. In mi ten um lou hai mo. Hong. To vo, ka mu ve. Bung chairman chu nahi nai o. Eh, kahi, kahi. Mo salam, salam bol. Oh, dam dam nam. Eh, ka dam ve tu pe. Pa mong mong jeng e. Hung tou na, ipi hila langa hin, tui sa dap be hung don hin, sa be ase aja. Hung na langa. Oh. Tabo, tabo. Tui dap be don hin. Nangho lang chi chomcha hi be sa mong mong e. Eh, asat na, asat na. Le lamkai pu i kiti le bana ti tam. Eh, kei hi Pathen thu a hung kalsong, tun lha he nangho kho a kimancha Pathen thu sei ding a hung kalsong kahi chu o. Phat ba hi ipi diu bana. Eh, chilang pang vang chu, boi hi e, tulai a Pathen thu a hung kalsong chu, koi hile kibiusa tho in hi vang. Houbung lang thudol ho, lang ho hilou po vang chu, hithei nante. Oh, kipa um e, hoija Christa hin a thupha bu kisei hi dam, mission thu a kisei po dam. Kipa um e, nalha teng lou min kimangcha nau te. Inge, kipa um ka kipa e. Ngona, ngona, bu niau te. Oh, tu hi jong le ka ne mai mai te. Oh, hi tu le, oh. Neo, neo. Ne jong kithu jeng o, kiphalam hin. Oh, kho hi, kho hi. Thu, thu, ha ne o. As, tebang ne ta hi, hina bon kine le la lai ne la sung kha gu ni be jeng e o, bon kine va ju din na, gu dum be jeng e, tebang ne. Chairman pu, kiong che phi tang kati o. Lo, lo, le. He, dam se un lang. Dam le phat khat kimu kit nau te o. He, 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 dam. Jan lha thupi chi tin na, na ba sa hon na ai mo. Phan e, phan ai. O, he, ka kipa e o. He, lo, dam se ta. He, dam se ta vin. Chini gel nai mo, jan lha thusei a hung pa chu. Hi de, lhagao thu himhim jong lou tabang pastor jong chu kivah vah jeng sum ngaicha a hung vah le ho hi bou chui. Kati lou ba hi he, athusei jong chu ipi Pathen lhagao lut tet tut lou chui. Sum ngaito le le hi a chu. Ahi e ba. Tabang mihem Christa hin anei lou hel, ho koma kakalson vang lha mong mong jing e. Mijen dal them lou, anu pa va. Hijat jat nei le gou nei hon a. Tuin kah jeng jong, jan lha a kon ang mi kijen dan vang hi. Tabang bep seuva Christian hinkho kimang nalai vang hi. Adih thei hi idih jeng e. Ijang kiti tam. Genthei mong mong jeng e. Akam hon la pha pon. Ahilou le, nei le gou hijat nei hon vang kipehna la hon, la nei hon pon. Houbung miten la, mi themkhat channa vet la nei pouvin. Va kilo ponte, adang hi kiche kit in tin, khosah khoga kikalson kit le, itobang ham, kile popo le, Christa a hin nei hi mi het to mong mong ding tai. Ya kate yo boy. La hi ipi ngaito a cha hi kitung an hi ha. Sum ngaicha a la kitung a kahi he o. Neva patna cha ku kamu lou. Kate yo, tin sit sa. Ti hi. Baipu. Choi pi sum ta ong le. Ipi nati ham o? Kei hi kaneo a pat na ta hi kamitcho a la hi kakitun ji hi, u le nao sopi avah a le le han aphatsah ham kamu eipeh a, chu a kivah kahi e. Oh. Kidong le sum, kong sum kanei hi in na. Oh. Sum kakoi mai mai e. Kipa um e o. Ole, ole. Dam seh seh. Hoilai mitcho jong hi jeng ngam ham. Boipu. Oi. Hoilai kona lai, lai natou hi jo o. Kei hi kaneo a pat na kamitcho a, tai sum kakidon, tai sum kakidon a u le nao vah le hon aphatsah ham kamu eipeh a, chu a hi kivah a kahi e pa. Sum jong hi lhep tup peh diu chu la, ida lhep tup lou hi jo o. Sum jong nakhoi kha thei lou o. Khoi kha thei a kamu thei lou chu la. Ana che doh nang. Kei jong Pathen thu a hung kalsong lai khu a, no khu a hi janlha kimangcha kahi chu la. Janlha hung nan hung lou o. Jan le boi a chu kei kavah le le ding hi chu ji a na. Oh, ahile boi tho din na boi. Sum hoi ga lhep tup ting katin o. Na ko sa kakoi pi chu o. Che khoi tang, ga khoi tang. Aja a jong um sau sau chu o. Ahilou le kei jong che tang kite damsel tan o boi. Are. Ite mo pa. Ite bu ta la ta na bol ha. Hoilang. Hepa. Ina ti yo. Thu ti. Hoilah kona. Che le khon lang no. Oh. Hello. Hello. Hoi jong lu ki pi lu ki tai mo. Hoilang a na va va jeng ham. Ka loi ho koma che le lampi a na kisukha ka mu a. Ye ta ti jen ki le chen. Ani ho kisukha ba. Hi lo na ho ma kisei thei ni na. He, he. Koi kon hi ha, koi lai a kon ha. Ko phai lam he. Makan ti. Ipi ba, chilanga Assam langa hung hai mo phai langa kona. Ipi ba na ngai chu hung ham. Insung genthei jeh a, sum le pai hol a, Assam a hung ahi, lampi a mi phalou le ba um la. Insung genthei kihi ja. Jicha vah lai, nai toh le la, japen kitong koh lou. Hia chu sum le pai hol a kahung le lampi kah a, mi phalou hon. Ei hiti bol le hi. Ati le na. Maicham khat saving le ting o. Amen. Ka kipah e. Hilou le, neipa na. Adam laiya, sum ei thinsa chu hoi Pathen natohna a nei ding tia. Ei gonpi hin, ama um ta hi jong le. Ken chu hoi ka nganchan hin. Ya themkhat sum na tovin gam ken ka va ing katin. Ka kipah mong mong e. Chihina, chihina. Kipo lang, lang jong. Ken jong tamtah ka nei jou pon. Chi, na kijen na ding. Na kilah mai mai ta. Ka kipah val jing e, in neinu. Oh, kipah jing e. Kipah val jing. Ale, in neinu kiang in lang jong tang kati o. Dam seh seh lang. Dam seh seh lang. Ina naopan bon hin tu kha a, gari a hin pui a. Ama jal a hin na ka nei kit ka kipah val jing e o. Dam seh pa. Dam seh lang. Oh, ana va doh lou na. Kome, kome, hung in tam. Ko hung, ko hung. Chibai. Pa, mo damsel a lou kon le. Damsel a ko hung va doh de. Te wa. Amo ti. Ka dang ba cha ngon ai ho lang sa behseh. Ipi hin lo ha lai he. Lai he. Kati. Iphalou hon hi lo nau le la. I chan chan mana ka pha ta. Iphalou hon lampi a ina tin uva, ina jep uva, ina la kum na a lai jong le sung la lai i jep ti. Hiche chu gollhang khat hung a baina. Ama chun langa eipu a, anu chun eisuhtheng pi a. Hitia chu lou ima einehsah a. Hung ding kati phat na chu sum jong apao toh, pao dam laiya. Mi genthei mi hahsa, aboi ho kithopi dinga sum khol hon chu sang 50 ham kanei hon e. Hiche kithopi na dinga chule lou in a chena ding, gentheina lamkah na manchah ding hitia sang 50 hin pohsah hon chu la, che hi. Kati, Pathen in hao kithopi jing a. Chu ba. Ini gel bang, kin kana gel chu hile. Pathen thusei a chi a. Khosa e, kho khat kho ni insung ipi ho chu chu kineppi ding kati. Hinla, ti chu hitalou ding. Mihem in Pathen na atoh nom dan hi, lunggel in, ahilou le tu chunga chun kahin toh kha in. Ken jong tua kona chu kalunggel a kisemthatna lentah kanei in. Chujeh chun hiche sang 50 chu kei jong kijen dang katin. Eini chun sang 1 sang 2 toh mangcha hitin adang sese chu genthei hahsa, lai kachena, kache masatna te jong chu. Ama jong chu insung genthei ahi. Chule asah lhanga jong chu genthei keuseh ahiuvin. Amaho chu kithopina dinga chu ipi ham kati chu la. Ta chu nagel jong la phabehseh ding chu la. Eini gel chu Pathen in jong adei jong mai thei seh na. Chu pa kati. Hijeh a chu a chu sang 1 sang 2 cha ti bui behseh jeh chun, kilah doh in lang dang sese chu i in lang. Jing lang, jing matah le kache kit na. Hicha kache masatna ho chun. Pathen hemo behseh un lhagao lampi langa ahing jeng un. Hia chu cha chu gel a kache kit ding ahin. Hichun cha chun sang 1 sang 2 cha in kimanchah dia. Chun ga ladoh in lang. Adang sese chu kapu a, genthei hahsa ho kithopina inei ahi. Henge phabehseh in, nang gel jong chu kadei e ken. Ahi, kapa. Pha a sanga toh kada le na dang se he pon lang. Min lo vai cho. Kithopina thei thei, kithopina man jong na. Oh, ayo kipa um vale o. Che pai ki jong che ki tin. Che lang dam se le. Pan ha lang hin lang ngai pan. Ni khat ni um ki dan be jong le, ajo kibol doh le le. O se hin tin na. Ni chun tuni ma man che ki ning katin. Genthei hahsa ho kithopi tang o. He, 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 phabehseh. In nei teni num hon lou hi mo. Ka um uve, ka um uve, ipi thu ta? Mo a phat masa a kihung kalson a chu nangho, nangni, pabung chairman nahi hon a, nangni na kilhong a, hia chu vel a kahung tin chu. Lamkai jong kihi hon talou va, laiya khu lamkai ten ma lang khun galhung jeng u. Ipi chu tile, isei nom jong itoh kil, ahilou le isei nom jong tamin tin hia chu ipi tile, tujan chu hung ding kati chu la. Hithei hinte lang khun galhung jeng in lamkai pu na khun. Che tong lang a khu. Iti nagel hon ha? Che jeng u. Ai pu, tujan beh hung ding kate. Ngai he, lamkai pu na khun. Hello, kapa la imo? Gapot doh a chu in thang dunga ho kikhopna sin hung kou o lamkai pu hoiya kon hi. Oh, kei jong hung kalsong a kahi chu la. Hoiya kona nahung kipat na? Kahung kipatna hi, gamlha e, gamlha tah kona hung kipan kahi e. Christian na hung kalsong kahi a na. Ale houbung chairman hi koi jo na ho khu va hi? Khu va hi pa. A in nei pa hi chu. Oh, in nei pa houbung chairman jo na. Ahile ama hoiya che ahi o? In thang dunga ho kikhopna sema che. Oh, ahile, iti chu hi ahile, kei jong um sot thei kahi lou ja na. Genthei kithopi dinga vale kahi in tin na. Hijeh chun makham jong kidih pon tin sum le pai hi. Ni hiche in chen kisemna namang hon in lang. Tin la ban kache kit na genthei hahsa ho kithopi dinga hung kalsong kahi ja na. Ni hiche kima put tah in kisa in lang o. Ni in chen na ni o. Dam seh seh hon in lang o, he nu. Kapa pachan a seipeh tan o. Kei jong kakipah, kipah.